Tirpurasa kamiwo self help group buri rokni tongo self help group no work faram khlai mani bisik tham ungkha aboni yagulo work masapano khai phaiya rangri nai chai tongo takhok omit debruma bono joli jagoi 3 o'clock laikha buri rok gul sadu kamiwo takar jola hakeno choyawi nai tongli sengno wak rena kok mas marna Omi debruma sengno wak rena kok mas marna Omi debruma sengno wak rena kok mas marna Kakak sini gul sadu parawa simino oko saita tonggo ko saita no seng simia zoton bebon khali hai nok simi tanganya hanyo jaga makanan kalai lainnya mau haket tongkha tabu Omi debor male botamo no replay no kok das hahoka hai ke ba mada malakya no seng meeting rok ngajak meeting lai mani bobai malai mani salai mani tin ma pas masarok kakna ke bo apro honor phai pinai nai ke apni pore tabu lagan sebab kun khos gerei tabu no barwati se phai tongkha tin rok ko buni tongkha ga seng bona na se posok le nai seng mia tin khro bakya nro tin rok luk nani sikangle nro kunu contact hai ke ba call rok dekhai kok salai no kok le salai lia seng tai tam ne sase nai bono no seng seng le ge ta mani nro mani bukhano amusu ko khojom khai malia amni bagai nro tin ma khuk nani nangka hani bluna 3 bosok se kai tongkha ga seng bono tai tam nai tong sinai seng bu khlo gola khamo no bar phai nyai ko bonai rok tong ba khang ke seng ma khlo gola khata o grup mong pam sini mo ke po hot